Aktualmente nos tin e programa di hende muhé, mi ta kuminsá hende muhé, di prevenshon, esun pa prevenshon riba kanser di pechu. Pero kòrda ku hende hòmber tambe por haña kanser na pechu, no? Dus pero nos ta hasi e programa di prevenshon pa hende muhé, pasobra bou di hende muhé e insidensia di kanser di pechu ta e ta un dje kankernan ku ta aparesé ku mayor frekuensia. Un di e partinan di e programa di prevenshon, mi ta spera ku e ta bin hopi lihé pa Boneiru i ku mi ta kere si ku hende hòmbernan tin ku ègt hinka den nan kabes pa warda un ratu pa nos tòg hasi e chekeo un bes den 5 aña, no sikiera, ta e kanser di tripa, hasi e chekeo pa wak e ora ei si tin problema na e tripa. Paso esei si ta algu tambe ku mester tene kuenta kuné. Kanser di tripa ta unu ku tambe tin bastante insidensia haltu. E kanser di tripa aki, e ta bini ku síntomanan ku e persona por rekonosé esaki? Esei ta e tristu juist, no? Ku hopi bes kanser ta bini ora ku e wòrdu konstatá, hopi biaha ya kaba ta laat. No? Anto e perfil tur e programanan eigenlijk pa bo por hasi, mi ta bisa, despistahe, no? Pa bo por buska lihé i tempran si tin algu malu ta pasando, hopi bia e onderzoeknan ei nan ta un tiki laf. No? Pero apesar ku ta asina, tòg ami lo rekomendá hasié. Pasobra e no ta duna, hopi bes e no ta duna keho. Anto hopi bes te na ora mes ku duna nos un señal, por ehèmpel, e kambio den e forma i konsistensia di bo af. Ya si normalmente bo ta produsí un, bisa, un banana, no? Awor bo ta produsí algu líkido. Si awe bo ta produsí un af manera un pasta, mañan djis ku un af manera un potlood, otro mañan atrobe un af un tiki mas konsistente, fuerte. No, kambio den bo af hopi bes ta duna un indikashon pa tòg wak kiko ta pasando.